Komandante Jerál no Segundu Komandante Jerál hala'o vizita kortezia ba sede RENETIL, hodi hahú halo buat foun ba relasaun RENETIL no instituisaun PNTL iha futuru. Vizita kortezia ne'e ba sede RENETIL ne'e realiza iha loron kinta-feira, loron 13 fulan Jullu tinan ne'e. Sekretáriu Jerál RENETIL, Joaquim Rousseau da Fonseca, afirma, objetivu husi vizita ida-ne'e maka atu hametin relasaun RENETIL no PNTL hanesan instituisaun ida ne'ebé importante tebes ba manutensaun seguransa, lei no orden. Hahú buat foun ida iha relasaun entre RENETIL hanesan organizasaun rezisténsia ida, organizasaun sosiedade sivíl nian, ho instituisaun ida importante tebetebes ba manutensaun de seguransa, lei no orden iha ita-nia rai ne'e. Ne'ebé ohin komandante sira mai hanesan atu espresa sira-nia abertura, sira-nia neon nakloke, sira-nia atitude nakloke atu servisu ho sosiedade tomak, inklui organizasaun hanesan RENETIL. Ami ko'alia, ami mós hato'o ami-nia apresiasaun ba jestu ida-ne'e, mós ba PNTL nia servisu em geral. Hanesan ita-boot sira akompaña iha semana, loron balu kotuk, semana rua ka tolu kotuk, ami mós halo konferénsia imprensa ida-ne'e, iha laran ami ko'alia kona-ba andamentu prosesu eleisaun nian, ne'ebé ami iha tempu ne'ebá kedas kongratula i agradese PNTL nia servisu, ne'ebé garante katak prosesu eleitorál hahú husi kampaña to'o kontajen de votus la'o di'ak, ho insidentes mínimus. Ita ohin ne'e mós ami repete fali ida-ne'e, mensajen ida-ne'e ba PNTL nia komandu. Ho mensajen ida tan katak hahú harii hela iha ida-ne'e nia leten, tanba ne'e hatudu ona fundamentu di'ak iha PNTL nia servisu, fó korajen ba membru PNTL tomak atu uza servisu susesu ida-ne'e hanesan padraun ida para ba hakat ba oin ne'e kontinua ida-ne'e. Ne'ebé ida-ne'e la'ós sorumutu, ha'u hein katak la'ós sorumutu ida ikus liu. Uluk ne'e ami kuandu bá vizita kuartél PNTL ne'e tanba insidentes ruma ami bá atu hato'o liafuan. Komandante sira uluk ne'e mós nakloke, simu, rona. Agora daudaun ne'e PNTL mak mai. Ne'ebé ne'e mós di'ak, aban-bainrua ami sei kontinua saida, kooperasaun ida-ne'e, relasaun ida-ne'e, ba hadi'a ita-nia rai, ita-nia sosiedade. Obrigadu. Iha fatin hanesan, Komandante Jerál Komisáriu Jerál Polísia Henrique da Costa husu ba organizasaun RENETIL atu kontinua tau matan fó kontribuisaun liuhusi aspetu saida de'it. Kontribuisaun juventude sira-nian, liu parte RENETIL nian, agora daudaun barak mós sai hanesan membru PNTL. Ita husu para, husi ita-nia vizita, ita husu para atu nune'e nafatin tau matan mai iha instituisaun ne'e, fó sira-nia kontribuisaun liuhusi aspetu saida de'it. Buat ne'ebé ita husu maka ne'e, kuandu PNTL halo la loos, halo la di'ak, tenke hatete ba ami katak ita-boot sira ne'ebá halo buat ne'e la loos, halo buat ne'e la di'ak. Para atu nune'e ami bele hadi'a, atu dezenvolve polísia ne'e la'ós depende de'it ba iha ami na'in 4000 ne'ebé mak iha polísia nia laran, maibé presiza kontribuisaun hosi ema hotu-hotu. Iha momentu ida-ne'e ita husu apoiu husi parte RENETIL nian, para nafatin fó hanoin sira-ne'e ba ita. Ita mós akompaña hela katak ita-nia situasaun seguransa agora daudaun ne'e la'o normál, hakmatek, maibé ita husu para atu nune'e kontribuisaun husi ema hotu-hotu nian para atu nune'e mantein situasaun ida hanesan ne'e. Karik iha buat ruma la saida, bele nafatin informa ba iha parte seguransa nian para atu nune'e ita bele foti medida prevensaun ruma antes duké mosu tiha problema, maka ita-nia parte polísia to'o ba ne'ebá tarde, sasán estraga hotu ona, ema mate hotu ona, ida-ne'e ita lakohi ida-ne'e atu akontese. Entaun prezensa polísia nian di'ak liu ita prevene duké mosu tiha problema ita ba. Nune'e mós husi parte seguransa, nafatin servisu hamutuk ho arte marsiais, oinsá mak bele haree ba situasaun seguransa iha sidade Dili, no mós iha munisípiu sira bele la'o ho kontroladu. Reportajen Marquita da Silva, Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.